Oke deh, kurang lebih jadi ini akan kita lakukan uvulektomi sedikit aja deh. Oke, kurang lebih begini ya dokter Kris, kasih lihat nih. Oke, dah tuh selesai. Nanti proses penyembuhannya akan sama seperti proses penyembuhan dari amandanya. Nah, nanti harapannya dia akan mengalami perbaikan. Iya deh, ini juga nanti akan mengecil dengan berjalannya waktu proses remodeling atau proses penyembuhannya. Kurang lebih begitu, Jos. Oke, yuk.